Mes joues sont rougies par le froid. Le vent me fouette le visage et les gouttes de pluie me piquent la peau. Voilà, c'est le début. Je me lève et regarde autour de moi. Tout va encore bien, tout est à sa place, mais pour combien de temps? De toute façon, il faut avancer. Alors j'avance, sans trop savoir où je vais, mais je ne dois pas rester là. Le tonnerre gronde. Le ciel est gris et tout ce qui m'entoure est fade, sans vraiment de couleur. Je ne sais pas trop où je suis. On dirait une rue, mais on dirait aussi la plage. En tout cas, je vois la mer qui s'énerve un peu plus à chaque seconde. Je continue d'avancer. La pluie s'intensifie et mes vêtements sont trempés, ils me collent à la peau. J'essaie de m'abriter d'un pan de ma veste, mais je n'épargne de l'eau qu'un bout de ma tête et pendant un court instant. C'est inutile. J'accélère le pas. Le vent se fait plus violent. Je reçois des rafales de pluie par intermittence selon son bon vouloir. Je me protège le visage de mon bras et continue d'avancer. Les arbres se plient, s'agitent comme s'ils voulaient fuir aussi la tempête qui redouble de force. Les feuilles sont devenues folles, elles se frappent, elles s'arrachent et jouent maintenant à celle qui s'enfuit le plus loin. Au passage, quelques-unes me giflent. Dans la panique, on ne fait jamais vraiment attention à qui on bouscule. Je suis ralentie par ce mouvement de foule, mais continue d'avancer. Les bourrasques me freinent davantage et j'utilise toutes mes forces pour ne pas me laisser emporter. Je fais bientôt du surplace, mais je vois mon objectif, alors je dois y aller très rapidement. Je prends sur moi, et entre deux souffles de vent et de pluie, j'accélère. Quelques pas seulement me séparent de mon abri, mais j'ai l'impression de mettre un temps infini pour y arriver. J'atteins presque les portes. Je me prends des claques, on me pousse, on veut me forcer à rester dehors sur la route, dans le bruit et dans le froid, à me faire mouiller et balloter d'un coin à un autre. Mais un petit effort de plus et j'arrive à me faufiler dans le refuge. Les portes se referment et je peux souffler. Je tombe à genoux, je m'assois et je tremble. Je suis épuisée et j'ai froid. Je me déshabille et regarde à l'extérieur. Les arbres continuent à se déchaîner au rythme effréné des rafales de vent et du déluge. Les plus costauds plient et s'affolent en agitant furieusement les branches et les feuilles. Les plus chétifs se brisent presque instantanément et s'envolent loin en se laissant entraîner par le cyclone. Le ciel est gris maintenant, on dirait presque qu'il fait nuit. Bien à l'abri d'un tel spectacle, je me détends un peu et la fatigue me fait sombrer. Mon sommeil est entrecoupé des bruits de l'extérieur où l'ouragan ravage tout sur son passage. Lorsque je me réveille, tout est calme dehors et le ciel est bleu de nouveau. Je ne sais combien de temps j'ai dormi et la faim commence à se faire sentir. Rien à manger dans ma planque, il faut que j'aille en chercher ailleurs. Je me risque à sortir de ma cachette. Le paysage est en ruine, tout est saccagé et il fait encore froid. Je regarde au loin, mais la mer est encore agitée, et des nuages toujours aussi noirs avancent vers moi. Tout n'est pas fini, je ne suis que dans l'œil du cyclone. Je profite de ce moment de calme pour repérer un autre endroit où m'abriter. Je ne vois rien d'autre que des débris. Je marche au hasard dans les décombres. Une brise m'effleure la nuque, j'accélère le pas. Je sens quelques gouttes sur mon front. Je relève les yeux et le ciel se fait avaler par les nuages au-dessus de moi. Derrière, des grondements s'intensifient. Une sale impression de déjà-vu. Mon regard affolé cherche un refuge. Mon sang bout, j'ai des sueurs froides. Rien ne se présente. Je marche très vite à présent. Le vent se renforce, les gouttes de pluie sont plus grosses. Soudain, s'élevant au milieu des débris, je vois mon asile. Il est encore loin, je me presse. J'entends un grand fracas dans mon dos. Sans me retourner, je continue. La porte n'est plus très loin.